Die Abenteuer von Milo Maxwell und Co. gehen weiter hier bei Tales of Xillia. If you leave an egg in an empty box and said egg gets crushed, the cause must lie within the egg itself. Aus welchem Glückskeks hast du denn den Spruch aufgegabelt, Alter? How's egg principle? It sounds obvious, but at the same time, not so much. Ja, da pfeife ich nur, Freunde. Da zeige ich mir nur einen Vogel bei so einem Spruch. 500 years ago, Professor Howe used that principle to deduce how spirit channeling works. Although people still channeled beforehand, right? They just didn't know what they were doing. Yeah, since spirits have no apparent physical form, people weren't aware they existed at all. Klingt logisch. But Professor Howe surmised that something had to be converting the mana from our mana lobes into arts. And that turned out to be spirits. Yep, his hypothesis was proven with the discovery of spirits that had taken physical forms. And because he figured out what was inside the egg, the age of spirit arts was born. Exactly. Although there's still a lot we don't understand about spirits. Like Maxwell being a busty 20-year-old. Bet even Professor Howe didn't see that coming. Woher weiß er eigentlich, dass sie 20-jährig alt ist? Mein vollbusig, das sieht man auf den ersten Blick, gar keine Frage. Oh, ein schönes Pferd da unten. Da muss ich selber lachen. Gar keine Frage. Aber woher weiß sie, dass sie 20 Jahre alt ist? Hat sie das mal im letzten Part gesagt oder im vorletzten Part von wegen, ja, vor 20 Jahren und so wurde ich erschaffen? Könnte, aber das 20 Jahre war? Das wusste ich gar nicht mehr. Ich dachte, was sind 18 und so? Egal. Für 20 Jahre? Ja doch, ausgereift und so. Egal, geht doch zum Aladi-Seehafen. Ja, wie immer, wir müssen ja zurück. Also nichts Neues im Staate Dänemark. Was ist denn jetzt los? Ich gehe jetzt. Tschüss, ihr Arschlöcher. Ich hasse euch. Pff. Nur das Kind. Geh doch endlich mal. Keiner weint durch mich. Was sind eigentlich ihre Eltern? Oh, wie traurig. Ich will zur Mutti. Ja, komm, gehen wir. Gehen wir in die weite Welt. Wo immer die sein mag. Aladi-Pfad. Wir haben schon lange nicht mehr eigenes aktualisiert. Ja, schön. Ja, sie macht immer noch nichts, wa? Wieso machst du nichts? Sie kann einfach nichts. Ach, so ist das. Blinder Passagier. Was ist denn jetzt schon wieder los? Oh, I guess I haven't properly introduced Elise yet. I'm Elise Ludus. Hello. Well, you look like you'll be a fine lady when you grow up. I'm Alvin. It's nice to meet you. Well... Don't talk to strangers, Elise. Strangers are bad. Why is this stuffed animal talking? Huh? Tipo always talks. Naturally. Oh, so I'm the one who's reacting strangely? Nö, ich würde auch so reagieren. Sure looks that way. Schnauze. I'm arguing with the stuffed animal. How unusual. Ja, ich will mir auch gerade den Kopf fassen. Unusual, she says. Also entweder ist die kleine spitzenmäßige Bauchrednerin oder das Vieh ist mir nicht ganz geheuer. Coming from you, Mila? Ja, da dachte ich gerade was in der Art, aber egal. So. Was bist du für ein dämlicher Lindwurm? Wah, lass mich in Ruhe mit einem fetten Stachel. Alter, die haben natürlich auch keine anderen Sorgen, wa? Prüfen und Bestiendung, okay. Kann man auch immer gebrauchen zu verkaufen und ich laufe natürlich voll rein. Brecherhilfe. Ja, brich mal! Brich die Regeln für mich! Zack! Ah, Mann, ihr macht doch immer den gleichen Scheiß, dann mit dem Hochspringen. Das ist nur, weil ich vorwärts drücken möchte, aber eben das Spiel interpretiert es als raufspringen, was natürlich nicht so ganz der Sinn davon ist, aber versucht ja was Neues. Ich hab da eine kleine Idee. Flames come forth. Ja. Könnte klappen, könnte klappen. Well done, Alvin. All in the line of duty. Naturally. Level Plus für Milla. Cool, dann auch gleich. Und kann dann gleich überall mal wieder ein bisschen ein paar Kugeln verteilen. Genau, die W-Points. Naja, okay. Was hin? Mein Boot von mal alles. Geh ich überhaupt richtig hin? Na, stimmt schon. Ja, doch. Ist schon alles korrekto. Hallo. Ah, der hat mich ausgetrickst. Jetzt bin ich ein Landkrabbe. Oh, Hilfe. Direkt hinter mir das Viech. Servus. Was willst du denn? Was wollt ihr denn von uns? Ich will euch ein bisschen duschen lassen. War gar nicht Wasser, wa? Kann ich verstehen. Habe ich irgendwo eine automatische Zielversion? Nö, wa? Automatisches Anvisieren wäre manchmal ganz nützlich hier. Genau deswegen meine ich's. So. Ja, also das automatische Anvisieren, wenn es das gibt, hat das noch nicht entdeckt. Naja, spielt keine Rolle. Ich wollte etwas Neues versuchen, das natürlich wieder mal total in die Hosen ging, aber man kennt sie von mir. Nicht anders. Leider Gottes. So, ein bisschen Windmagie. Und Feuermagie, ups. Entschuldigung, war ein bisschen spät dran. Ja, mit Elvin, ich überlege gerade, das war mit Wind, wa? Kann ich ja da mit ihm die R2-Kombo machen. Das war, glaube ich, bei ihm so mit Jude war es ja genau, fällt mir gerade nochmal ein, genau, mit Feuer. Get it? Sollen wir versuchen? Natürlich versuchen wir es. Und Wind Magic und Kombi. Doch nicht. Hä? Ich hätte schwören können, es war Wind. Okay, bin verwirrt. Gleich nochmal, also Feuer war doch Jude. Ja. Also entweder bringe ich gerade was durcheinander oder aber die haben beide Feuer. Oh, als Teamartist, so rum. Ah, Mann! Ein anderer Wind. Mann, Milla! Das ist immer in die falsche Richtung. Ah, das freie Wegen ist hier nicht ganz so immer von Vorteil. Aber gut. Kann ja noch gut ein bisschen trainieren, bevor wir dann endlich wieder im Hafen sind und dann die Story weitergeht. So, ich hoffe mal, es klappt langsam mal. Oh my way und Water Magic. Zack, ich springe. Cool. Und Feuer. Machen wir es halt so. Er sagt doch, Kombos kann ich noch. Ja, das geht schon. Wir müssen nur ein bisschen Geduld haben mit mir vorhin. Nur ein bisschen Geduld. Wow. Nur ein bisschen Geduld. Wow, ja, dämlicher Wolf. So, Aladiseehafen. Nächste Katze, wenn ich mal bitten darf. Nö. Okay, sichern. Sichern ist sicher. Geht sowieso Fixi, Fuchsi, Foxy. Hallo? Ah ja, aber was vergessen. Stimmt, die Handschuhe vom letzten Part. Die Handschuhe. Für Jude. Jetzt beinahe vergessen. Ja, lieben cool, mach an. Nachher, sobald dann alle abhaben. So, Stahlhandschuhe gegen Faustschutz. Yep, das ist super. Aber ein Traum auch mal gemacht. Bist du der Typ, der uns zurückbringen soll? Oder aber habe da was verpasst? Chefkoch sagt, ich muss lernen, wie man Natronreis macht. Ich habe keine Ahnung, wo ich anfangen soll. Können wir helfen? Versuchen wir es. Wenn ihr nur einmal essen könnt, kann ich bestimmt haben, wie man die macht. Kaufe ich doch im Laden. Also ja, war jetzt gerade mal so meine Idee, aber klingt mir jetzt ein bisschen sehr einfach. Ach, wann jetzt der Karte gucken? Wo war der Essensshop? Gasthaus, Objektrüstung, Lebensmittelhändler. Der war... Ja, im Gasthaus. Sag ich ja. Zack. Eisensand, sehr schön. Ja, gehen wir rein. Der Lebensmittelladen. So. Natronreis, klein geht doch. Zack, kaufen und gekauft. So, hätten wir das. Ich hoffe, klein reicht. Und noch ein paar Missionen für uns, oder wollen die nur quatschen? Die haben nur ein glückliches Face. Die haben bereits gequatscht. Sehr gut. Ja, wenn ich so vom Quatschen rede und so, überlege ich gerade, Freunde, kann man das Spiel eigentlich zu 100% durchspielen? Also beziehungsweise bereits im ersten Mal, oder ist das hier unmöglich und so? Ich meine, es gibt Spiele, da muss das Spiel sogar zu 100% durchspielen, es geht gar nicht anders. Es gibt andere Spiele, da kannst du viel verpassen und so. Ein typischer Strategiespiel, und hier frage ich mich das halt auch. Weil sonst 100% wäre schon cool, wenn es nicht allzu viele Sidequests gibt. Was ist das, ein Natronreis? Ich verstehe, aber verwendet Miso als geheime Zutat, um den Geschmack von Natron und Reis voneinander abzustimmen. Vielen Dank, jetzt kann ich mich als Koch verbessern und wachsen. Ja, wie ein Bonsai, wa? So what's keeping this Teepo thing floating in the air like that? Buschige Augenbrauen? Sheer talent, I guess. Sind wir hier bei Naruto oder was? Hey, buschige Augenbrauen, hä? Rock Lee ist grüßen. Noch mehr Monster haben sich am Westen vom Hafen gelassen. Man sollte drin vorgebeten sind, darum so kümmern, wird das Monster überwältigt haben. Wenn ihr bitte dem Segen sie retten. Von mir aus. Nochmal vielen Dank. Tja, Ereignis aktualisiert. Zum See gehen. Ist sicher hier drin, Ereignisliste, genau. Die Cutscenes, abgeschlossen. Ziemlich viel abgeschlossen. Auf nach Rashugal. Das wäre natürlich das. Neben Sidequests. Opfergaben für Mila Update. Was beschaffen leere Hülle? Bitte was? Nein, ich hab eine Insektenhülse. Ich hab doch gewusst, ich hab was verpasst. Weil da diese Hafen flieht, dann die Gruppe der Monster auf der Westseite des Sees zu vernichten. Die Westseite. Südlicher Bereich, Westseite, ja. Gut, da verdammt was verpasst. Ja gut, wenn das so eine Art Schnellreise, aber ich schnell hin und her werfen kann, dann machen wir das mal ganz kurz. Und sonst muss ich halt mal, ja, halt offscreen-mäßig das machen, wa? Westseite, da ist östlich. Okay, geh mal da lang, dann müsste es hier unten sein, wa? Okay, schauen wir. Got it? Lass mir doch alle in Ruhe, Mann. Ich will doch bloß den Zuschauern was bieten und das Spiel, wenn es geht, einigermaßen 100% abzuschließen. Aber natürlich geht's nicht. Und Wind Magic. Firepower. Und komm nur näher, komm nur näher. Tschüss, der Skorpion. Skorpionkönig, glaub's auch. Zack, zack, zack. Oh Mann. Keine Arte mehr, wollte im Luftsprung eine Arte einsetzen. Noch. Ah, Levelaufstieg für ihn. Ich glaube, bis da unser guter Kumpel Elvin aufsteigt, dauert's. Ja, doch, dauert noch eine Weile. Weil so wird dann doch nicht mehr catchen. Liliumkugeln bei ihr. Liliumkugeln, so. Dann mal gucken, was kann ich bei ihr Gescheites vollbringen. Außenring, Außenring, mach mal den hier, zack. Activate. Aktiviert die Abwehrkräfte und die KP-Kräfte. Freie Verschiebung, noch ganz kurz den hier außen, zack. Sehr schön. Elvin sage ich schon. Shoot. Entschuldigung, Kumpel. Die Nummer 1. Dann den hier nachher gleich 2 freigeschaltet. Krass, wa? Das ist eine richtige Kombi gewesen. Naja. Mehr oder weniger. Was sonst noch stehen geblieben? Mach halt mal den hier, zack. So, Kamera. Ja, doch. Wird schon. Gut, hätten wir es auch. Sehr gut. Alter, schreib mir doch nicht so. Die sind relativ schnell, die Wuffis. Naja, nicht wirklich was gebracht. Ah, der Wind... Was? Der Windbreaker? Achso, Windbreaker. Zuerst Windbreaker verstanden. Wir sind doch hier nicht bei Zelda. Du. Im Westbereich war's, oder? Entschuldigung. War ja so. Ereignisliste. Mann. Drücken wir das falsche. Ereignisliste. Batterie langsam down war. Ereignisliste. Das Monster lauert. Westseite des Sees. Genau, gut. Dann stimmt sie noch. Und dann, Freunde, geht's bereits auf nach... Ja, ihr ratet schon, genau, wow. In der Hauptstory weiter, sprich, es geht wieder zurück ins alte Gebiet, wo wir dann hoffentlich auch ein bisschen mehr über die Art erfahren, sprich über die 4 großen Geister, was diese Maschine sein soll und. Es gibt so viel... Hören wir richtig? Ja, stimmt. Es gibt noch so viel zu erkunden hier in diesem Spiel. Grandios. Einfach nur grandios und vor allem viele Monster hier. Alter, fast vor... Ja, bei Pokémon. Wobei bei Pokémon ist es so, wenn du halt beim hohen Gras und so rennst, dann kommen die Viecher halt schneller und sonst siehst du die halt nicht. Und hier siehst du halt alles. Ja, hier habt ihr ein paar große Viecher. Was ist das für ein Känguru-Viech? Eine Mischung aus Känguru und Pferd, ich glaube, es hakt. So, kommt noch näher, kommt noch näher. Der wäre down! Komm, den nächsten! Und das war's ja schon. Bitte was? War viel zu einfach, was soll denn das? Dann kam schon angekriegt. Ist das krass, wenn man ein viel zu hohes Level. Hey, danke, Mann. Ganz bisschen am Kämpfen, sag bloß niemand, wie unachtsam ich, wie ich es gewesen bin. Und tschüss. Okay, die war aber sehr dunkel angezogen. Also ganz ehrlich, ich meine, eine dunkle Söldnerin und so, oder eine farbige Söldnerin ist schon noch gut, aber das war jetzt ein bisschen sehr dunkel. Naja, wenn ich halt verbergen möchte. Eine Art Assassine ist und so. Und Wildgrassamen. Ja, bin sonst voll weit, sonst gerne was gegeben. Obwohl, ich könnte Mila mal wieder was zu futtern geben. Die frisst sich sowieso alles von unserem Teller ab. So, Sandwich, klein essen. Ist im Magen verschwunden. Die mag ja was futtern. Zack. Das mag sie ja so. Schöne Federn. Wow. Wow. Falsche Richtung. I got it. Hallo. Der hat uns gehört. Wir kriegen euch. Nö, kriegt ihr nicht. Vergesst es. Hab keinen Bock drauf. Südlicher Bereich. Okay. Und bald zurück. Ja, ich weiß, ein bisschen langwierig, Freunde. Wenn ich bloß wüsste, ob es hier wirklich so eine Schnellreise gibt. Eben, wie gesagt, im vorletzten Part ich schwören können, es gibt eine. Aber entweder bin ich viel zu verpeilt, um die wieder zu finden, oder aber es gibt die wirklich nicht. Hat das mit R3? R3 war's! Mann, ich überlege die ganze Zeit, drücke alle Knöpfe, natürlich R3 kriege ich nicht hin. Ja, und können wir die Sidequests noch alle machen, okay. Meine Frage wegen den Sidequests erinnert mich gerade ein bisschen an The Last Story. Ja, ich weiß nicht, noch wieder mit R3 und so. Genau, bei The Last Story war es so, dass man gewisse Sidequests nach einer bestimmten Zeit in der Hauptstory nicht mehr machen konnte. Ist es hier auch so bei Tales of Xillia? Wisst ihr das bereits? Wenn ja, bitte einen Kommentar schreiben. Weil da muss das jetzt schon ziemlich bald machen. Wenn nicht, würde ich nämlich gerne zuerst mal die Hauptstory weitermachen. Also, Eingang, Reisen, Schnellreise. R3 ist des Menschen, ich überlege die ganze... ging die Schnellreise? R2, R1? Nö, alles nicht. Oh, R3. Ich kann sie doch noch. Das geht, vielen Dank. So, Dolch mit Scheide. Okay. Nun gut, dann reisen wir mal, Freunde, wa? Excuse me, when is the next ship leaving for Fenmont? I'm afraid the Rashigal government has blockaded the capital and its surrounding regions. That means all scheduled voyages to Fenmont have been cancelled. Are any ships sailing? Sorry, ma'am. But the route to Sapstrath Seahaven is still open. Would you like a ticket to Sapstrath Seahaven? Wie soll ich das denn beurteilen können? Tja, naja, wenn also den Typen alles blockiert haben, dann muss es wohl, wa? Very well. Please board the ship and await departure. Alles in Ordnung, Elvin? Gru, gru, gru. That's not something you see every day. You get your mail by carrier pigeon? Something like that. It's how I keep in touch with someone special from afar. I told her a beautiful woman has appeared in my life. Hey, I didn't know you were married. Do I look like the marrying type to you, Mr. Honor Student? Ja, eigentlich nicht. Huh? Who knows? Oh, it looks like we're about to depart. Yeah. Ich traue Elvin ihm noch nicht so ganz. Der ist mir noch ein bisschen nicht so ganz geheuer. I've never seen the sea before. Impressive, huh? Just what was that girl doing in the village? Wasn't she being held captive? Maybe it was the other way around. Maybe she was being protected. Elise? Teepo, look! Well, hey! Check out that water! You'd die if you fell in. She's not a bad girl. Nee, aber unheimlich. It doesn't seem that way. I wonder if we'll find someone who will take her in. That's your responsibility. You'll have to find someone on your own. Right. I've still got the key, but how much time does it buy me? Mila? You see something? No, I was just thinking. Elise, what are you going to do now? I don't know. Huh. What exactly do you know? We know Jude and Mila and Alvin are our pals! That's not the sort of thing I meant. What is Teepo, for instance? How can a doll talk? What do you mean, what's Teepo? You're looking at him! I'm Teepo! I'm Ellie's pal! Having a conversation with you is quite difficult. We don't seem to be on the same page. Das kann man auch falsch verstehen, also sprich beleidigend. Hey, we better get our stuff. You're right. Looks like we're almost there. I wonder how tight Rashugal security is right now. Mila! Mila's our pal! Oh. Ach, ist das nicht süß? Looks like everyone's getting along at least. Wir sind alle eine richtig schöne, große Familie. Naja, oder wohl Truppe. Don't worry. Everything will work out. Ja, trotzdem würde es mich interessieren, was Elise wohl für ein Mädchen ist. Naja. Looks like security's not so tight after all. Das kann noch eine Falle sein. Soldiers are still patrolling though. We'll have to be careful. Strange. What changed? They were deploying soldiers across the border to find us before. Maybe they found something more important to do than chase after us. I'm not complaining. Let's avoid the soldiers and head to Fennmont. Hang in there, Elise. It'll just be a little while longer till we reach the city. Then I'm sure we'll find the perfect person to take you in. What? But I... Take us in? What the hey are you talking about? That could have gone better. He just told the little lady he's unloading her on a perfect stranger. That's news to her. No wonder she looks surprised. And he thinks I'm inconsiderate. He's just a kid. Hmm? Nothing. Oh mein Gott, Freunde, ist das eine Truppe? Sowas hast du auch noch nie erlebt, wa? So, Agnes ist aktualisiert, ist ja schön. Begib dich über die Sapstra-Höhenstraße nach Fennmont. Das machen wir auch, Leute, aber erst in der nächsten Episode wieder mal viel zu lang gemacht. Hey, meine Güte. Egal, Freunde, wie es weitergeht hier mit unserer Chaos-Truppe. Das seht ihr dann wieder in der nächsten Episode bei Tales of Xillia. Vielen Dank fürs Zusehen und Mila sagt Tschüss. Mila? Ja, cool dastehen, das ist ihre Masche, um Tschüss zu sagen. War ja klar. Also dann, ciao zusammen.